Om Swastiastu. Selamat pagi kami ucapkan pada rangkaian acara Pesta Kesenian Bali ke-43 tahun 2021 yang mengambil tema Purna Jiwa, Prananing Wana Kerti, Jiwa Paripurna, Nafas Pohon Kehidupan, yang bermakna memuliakan pohon, hutan sebagai sumber kehidupan untuk membangun simfoni, harmoni, kesejahteraan hidup dengan jiwa yang maha sempurna. Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, pada pagi hari ini akan kita ikuti bersama Kriya Loka, Loka Karya yang kali ini akan membahas mengenai tembang macepat. Acara ini akan dipandu sepenuhnya oleh moderator kita pada pagi hari ini, yaitu Bapak I Ketut Madya, dengan narasumber kita, yaitu Bapak Sang Ketut Pesan Sandiasa dan Ibu Ni Wayan Ranten. Untuk itu, langsung saja waktu dan tempat saya persilakan kepada moderator. Terima kasih. Saya kasih waktu dari presenter. Suksma. Sedurung titiang matur matra niki kanggiang bahasa agak campur-campur gedé, ampura. Inggih, titiang langsung manten. Om Swastiastu. Selamat pagi para peserta lokakarya workshop tembang macepat pagi ini dalam rangka PKB ke-43. Berkat rahmat Tuhan Yang Maha Esa, kita dapat berkumpul kembali dalam keadaan sehat walafiat. Saya hari ini, Ketut Madya, ditugaskan sebagai moderator tembang macepat dalam konteks pengajian. Dan pagi ini kita sudah didampingi dua narasumber kita yang tidak asing lagi, ini sudah biasa. Yang cewek saya perkenalkan Ni Wayan Ranten, yang dipanggilan sama Jero Ranten, ya, Jero Ratno, ya. Yang cowok, Sang Ketut Pesan Sandiasa, yang dipanggil Gedé Tomat, ya. Selanjutnya saya tidak banyak, kita langsung ke narasumber masing-masing. Saya waktu silakan. Ya, terima kasih atas waktunya yang diberikan kepada saya. Ampurayang niki menawi pendengaran titiangé kurang becik dadosné, tapi asané penang titiang durung busang, awinan titiang wénten jeda kidik wau titiang nyawis. Inggih, Om Swastiastu. Para pamilet lokakarya inggian Kriya Loka ring rahina mangkin sané banget wangiang titiang, asapunika taler Ida Dané sareng sami sané menyempatkan diri nyarengin hadir pacang nyaksiang nonton ring sajeroning lokakarya sané kawéntenang ring rahinané mangkin. Inggih yadiastun puniki para pamileté utawi para penonton puniki keni penyungkan ayam asapunika ton titiang ngurang. Akidik. Oh ya, kurang masuk. Oh, bes tumbéné nganggén tapel kéné kan. Tapel aji nepi wastané transparan ada nggih. Inggih ampurayang. Inggih, nénten ja ngirangin pacang manah subakti, titiang pacang wantah ngiringang duaning titiang kapakusara olih pemerintah Provinsi Bali, tepengan puniki pacang kaanggahang narasumber ring sajeroning wéntenang lokakarya inggian lokakarya sané kamargiang rahina mangkin. Suksmaning manah dumun katur. Macepat sané kaunggahang pinaka kaanggén materi, Boya wénten sios, sané mangkin mangda lebih spesifik, inggih mengkerucut. Boya wénten sios wantah macepat puniki sané kaanggén ring sajeroning pementasan drama tari arja. Titiang pacang nguningayang utawi nartayang napi-napi manten pupuh inggih macepat punika sané kaanggén pepeson drama tari arja. Titiang pakalih puniki malih jebos, Ibu Jero inggih Bu Wayan Rantan pacang nguningayang inggih nartayang ngeninin indik macepat kaanggén ring sajeroning dialog inggih panyerita, wénten istilah-istilah nika sané pacang kauningayang ring Ida Dané sareng sami sané banget wangiang titiang. Inggih sakéwanten sadurung titiang nglantur, duaning sané sampun lumrah ketah piragin titiang, ton titiang, sang sané pinaka narasumber ring sajeroning lokakarya inggih kriya loka punika wantah madasar antuk pendidikan inggih akademik asapunika. Tios ring rahinané mangkin titiang sareng kalih non akademik, yadiastun titiang madaging BA kénten. Nah, menawita yéning rerehang titiang sané ketah punika S1, S2, titiang setengah S niki. Oh, BA dumun tahun 86. Nah, sakéwanten puniki lebih banyak akéhan niki pacang matur madasar antuk seniman pengalaman yang ketah kabaos puniki seniman alam asapunika. Nah, janten sampun ngeninin indik punika akéh kekirangannyané, nénten manut ring sajeroning adnyana inggih kayun Ida Dané sareng sami, ngrinin titiang nunas agung rena pangampura. Kadi asapunika dumun pinaka pamerwaning atur titiang. Inggih, lanturang titiang mangkin. Keberadaan pupuh sebagai salah satu modal utama dalam pementasan drama tari arja adalah merupakan hakikat dasar yang harus dikuasai oleh pelaku seni yang berada di dalamnya. Sehingga sebutan drama tari arja sebagai teater bertembang ditunjang dan diperkuat oleh penggunaan pupuh itu sendiri. Nah, ditinjau dari ungkapan sastranya, nyanyiannya, pupuh tergolong sebagai sastra geguritan, yakni saduran cerita yang berbentuk tembang, pupuh atau geguritan. Nah, nika. Niki yang mendominasi ring sajeroning drama tari arja wantah pinaka modal pokok tembang suara punika. Napi makawinan kadi asapunika? Duaning kadi atur titiang, pepeson nganggén tembang, panyerita nganggén tembang. Cuma beberapa saja yang dialognya itu pakai istilahnya basa matah asapunika. Nah, nika janten sampun sira-sira manten sané nganggén basa biasa utawi nénten matembang rikalaning mabaos inggihan manyerita, janten sampun wénten punika uger-ugernyané. Inggih, lanturang kin. Munculnya tembang dalam ruang lingkup pupuh di Bali masih merupakan persoalan yang cukup rumit akan keberadaannya. Hal tersebut dikarenakan kurangnya data tertulis yang ada sampai saat ini. Di samping itu, kebiasaan orang Bali yang belajar mupuh atau melantunkan pupuh atau matembang secara tradisi. Tapi nika kirang anu, masih berlangsung terus menerus. Nah, lazim, lazim nika. Coba dikipekan sedikit mriki nggih. Secara tradisi lisan masih berlangsung terus menerus berdampak kesulitan untuk memperoleh data-data terkait dengan kemunculan pupuh itu sendiri. Namun walaupun demikian, percakapan pupuh masih mempunyai peran penting dalam ranah kesenian di Bali, salah satunya drama tari Arja. Nah, nika. Duaning manut napi sané kasurat iwau, ampurayang puniki wantah hasil tesis puniki pianak titiang Sang Nyoman Gedé Adi Santika. Ipun sané ngaryanin, titiang mangkin wantah ngwacén manten kadi asapunika. Nah, nika madaging napi sané sampun kawedar ring sajeroning kebiasaan tradisi orang Bali ring sajeroning malajah matembang igian mupuh, duaning terpantau sané dumun nénten masekolah sastra, inggihan aksara nénten uning, makawinan nganggén afal-afalan dari mulut ke mulut sakéwanten, duaning Ida Sang Hyang Widi wantah kalangkung suéca, napi sané kaplajahin, kaurukang olih panguruknyané, jeg neket kadi asapunika antuk titiang uningayang. Lanturang malih. Inggih mangkin materi unsur-unsur pupuh yang digunakan dalam adegan pepeson drama tari Arja. Penggunaan pupuh oleh tokoh-tokoh drama tari Arja yang melakukan pakem pepeson, ya. Lanjut. Menurut Bandem dalam buku Wimba Tembang Macepat, di Bali, nah, nika warsa 1985 lan 1986, nika mengatakan bahwa di Bali paling sedikit ditemukan sebanyak 19 jenis pupuh, antara lain Mas Kumambang, Gambuh punika, Megatruh, Pucung, Ginanti, Tunjung Biru, Ginada, Mijil, Pangkur, Semarandana, Durma, Wasi, Rarawangi, Tikus Kepanting, Adri, Sinom, Dangdang Gula, dan Demu. Nah, punika masing-masing mewakili ekspresi dan suasana, baik itu gembira, sedih, marah, romantis, tenang, keheningan, dan lain sebagainya. Nah, niki mangkin peran. Lanjut mungkin. Jadi, hakikat mendasar pada bentuk pupuh dibagi menjadi tiga pola. Nah, persajakan antara lain nggih, pada lingsa jumlah baris atau lirik dalam satu bait itu pada lingsa, guru wilang utawi guru wilangan jumlah suku kata pada setiap baris, dan guru dingdong lagi satu jatuhnya atau perubahan huruf vokal pada setiap akhir baris atau kalimat. Penggunaan pupuh dalam adegan pepeson drama tari Arja pada umumnya menggunakan enam jenis pupuh, antara lain pangkur, dangdang gula, sinom, durma, ginada, dan ginanti. Keenam pupuh tersebut sudah mencakup seluruh tokoh yang melakukan adegan pepeson. Tokoh yang terdapat dalam drama tari Arja yang akan melakukan adegan pepeson, di antaranya tokoh Condong, Galuh, Desak Rai, Liku, Limur, Penasar Manis, Wijil Manis, Mantri Manis, Penasar Buduh, Wijil Buduh, dan Mantri Buduh. Nah, mangkin titiang uwakin malih kidik. Uwakin malih kidik. Ring sajeroning enam pupuh sané katembangang ring sajeroning mengiringi drama tari Arja ring pepeson puniki, sané pinih banget punika matiosan, ring pangkur sampun wénten persamaan yadiastun akidik. Pupuh Durma Penasar Manis utawi Penasar Buduh. Niki mabinayan pisan sareng pupuh Durma sané kaanggén ring pepeson Mantri Buduh utawi sané kaanggén ring pesantian utawi sané lumrah kaanggén ring sajeroning matetembangan. Pinaka anggén titiang contoh dumun amatra. Yéning sané lumrah, inggihan sané kaanggén ring pepeson mantri buduh. Yéning durma pianak bapa paling wayan. Nika sakadi sané lumrah kaanggén ring pesantian. Sakéwanten ring sajeroning penasar manis banget pisan puniki pengolahannyané. Sakéwanten tidak mengirangi, tidak mengurangi, nénten ngirangin punika uger-uger pupuh sané wénten ring sajeroning puput durma. Contoh makadi, cening durma pianak bapa paling wayan. Yéning anggén ring durma penasar, Cening durma pianak bapa paling wayang. Nika persis pisan nika. Baris kedua. Tumbuh eka welas asih. Tumbuh eka welas asih. Tergantung mungkin kemampuan pergina punika ngolah vokal. Kéwanten tetep nénten pacang obah ring uger-ugeré sané katur iwawu sapunika. Inggih, lanturang titiang mangkin. Lanturang titiang mangkin. Condong, wawu, wawanin malih condong. Condong punika sampun kaanggahang pisan nganggén pupuh pangkur. Pupuh pangkur punika kaanggén. Pepeson condong. Galuh punika pupuh dangdang. Utawi wénten taler nganggén adri sapunika. Limur, nggih, Désak Rai utawi Limur dumunan uningayang deket kasurat. Limur punika pupuh sinom. Nah, pupuh pangkur punika ring sajeroning condong, ampura titiang ebot. Janten sampun yadiastun pangkur malih jebos wénten ring liku, wénten pabinayannyané. Duaning karakter utawi condong punika agung, nganutin punika ring liku, liku punika agak sengan malih kidik, agak buduhan malih kidik, wénten carané nembangang punika. Janten patah nénten ja ngirangi sané kawastanin uger-uger pupuh. Dangdang, nah, liku pangkur, nah, nika sampun kuningayang titiang dangdang. Taler wénten ring Désak Rai punika kanggén dangdang. Matiosan taler carané nembangang. Ngwiletné nika, cara ngwiletné sareng dangdang kéntené, galuhé. Galuh, agung, berkarisma, yéning Désak Rai, monyer. Penasar manis, nah nika durma kadi sané aturang titiang iwawu, taler penasar buduh. Nah, yén wining wijil ya niki, niki dados. Napi dados anggén nika sakéwanten nganutin mangkin ring kemampuan sang sané nyolahang. Umumné anggén nika ginada gelinggar petak, anggénané agak kénten. Yéning sinom, sinom kelanguan anggéna. Dangdang, taler dados. Kéwanten cara ngwiletné manten nika. Cara nembangangé manten punika sané mabinayan nénten kadi patah sané dangdang gula ring galuh utawi ginada ring sajeroning panyeritetan duaning puniki pepeson. Nyén ta ceker-ceker padiwangan mahirip iblis. Nika contoh ring kaanggén kartala. Nika sering kabaktayang punika duaning kadi sané dumun titiang terinspirasi sareng Bapa Liges ngantos mangkin kari melekat sapunika. Nah, nika wijil, ginada yang sané lain. Mantri manis punika sinom. Tios ring sinom limbur. Nika nganutin duaning limbur agung, nah, Prameswuri, pengambilannya saking sor. Bang dab dabang Saking sor, saking bawah diambil nika pengambilan. Yéning mantri manis, tengah-tengah duaning remaja. Neneng ada ngadeng aduneng. Tengah-tengah kambil nika. Kapatah sami-sami sinom. Penasar buduh patah durma, wijil buduh ginada utawi sané tiosan. Nah. Mantri buduh sampun, nah. Nggih, mantri buduh punika durma pepeson nika. Jadi dadosné wénten weweh malih kidik sedurung mantri buduhé pesu, biasané punika kaanggén pangkur Jawa. Triasika makuraha Nah, nika biar ramé. Pak sidok daluwok munia ganti. Kebiasaan. Baki kok munia cupa. Nah, nika dan lain dan seterusnya sapunika. Lanturang titiang mangkin. Jadi semua tokoh yang ada akan selalu melakukan adegan pepeson dari tokoh condong hingga penasar buduh. Untuk tokoh penasar, pupuh durma tidak menggunakan pupuh durma pada pesantian atau yang lumrah nika sampun, namun menggunakan durma yang nadanya berbeda pada wewilitannya. Mantri buduh sebelum melakukan melantunkan pupuh durmanya biasanya diawali dengan pupuh pangkur Jawa sebagai identitas kekocakannya dengan para abdi penasar buduh dan wijil buduh nika sampun. Lanjut. Gerak tari terkolaborasi dengan pupuh pada adegan pepeson. Dalam gerak seni tradisi dikenal adanya pakem yang di antaranya terdiri dari agem, tandang, tangkis, dan tangkep. Sampun kunggahang rika ring naskah druwé. Keempat unsur tersebut juga harus dikuasai oleh para penari drama tari Arja itu sendiri, terutama pada adegan pepeson yang menggabungkan keempat unsur gerak tari tradisi tersebut dengan pupuh dengan beserta iringan musiknya. Nah, nika paling ten ngagem, paling ten nika. Nah, duaning niki nak teler mabuat pisan ring sajeroning sesolahan. Nah, yadiastun sané katonjolang punika wantah pupuh utawi tembang. Lanturang malih. Drama tari Arja sebaiknya menggunakan iringan tabuh geguntangan. Karena iringan geguntangan akan mampu menyamaratakan tingkatan nada dan sebuah, napi nika? Dari kene pun. Tingkatan nada dan dari Seluruh pemain, ya, tingkatan nada dari seluruh pemain dengan menggunakan pathet suling yang berbeda-beda. Yéning nganggén geguntangan, duaning puniki melodinya suling, dadosné pragina sané 11 nika, sekatah pragina sané masolah nika ring sajeroning drama tari Arja, nika kadang-kadang kan mabinanya nadané. Yéning nganggén suling, sulingé sané ngolah. Kadi asapunika. Yadiastu agak tinggi, sulingé sané ngolah, duaning suling punika pacang nginutin tembang suaran praginaé. Nah, sekarang berbeda dengan gong kebyar. Nada pragina akan terpatri atau terpaku dengan tingkatan nada dari gamelan tersebut. Nah, inilah yang menyebabkan kriteria drama tari Arja pada setiap ajang Pesta Kesenian Bali dihimbau kepada seluruh kabupaten kota, yaitu untuk, apa namanya, mengiringi dengan geguntangan. Nah, itu. Makanya selalu iringi, usahakan iringi dengan geguntangan. Karena kalau dengan gong kebyar kan sesuai dengan nada gongnya, itu boleh dinya gangsa, suara, tapi pathet nada dari gamelan itu sendiri kan itu saja, karena harus kita pragina nika harus ngikuti nika. Nir, nir, harus nika, ning, ning, yéning kadi wau nika geguntangan nganggén suling melodinya, kadi atur titiang wau, dadosné mrasidayang diolah, suling nika ngolah. Nyarengin, ninutin, berimprovisasi dengan nada suara pragina itu sendiri. Nggih, dilanjut. Drama tari Arja sebaiknya menggunakan iringan tabuh geguntangan karena sampun nika. Kesimpulan mungkin nggih. Drama tari Arja sebaiknya menggunakan iringan tabuh geguntangan karena dengan iringan geguntangan akan mampu menyamaratakan tingkatan nada dan seluruh pemain dengan menggunakan pathet suling yang berbeda-beda. Dengan demikian, nah, jadinya apa yang kita inginkan di dalam sesolahan Arja itu sendiri kepada dengan beraneka ragam nada utawi, apa namanya itu, kekuatan suara pragina nika mrasidayang kasarengin oleh melodi itu sendiri, suling nika sendiri. Inggih kadi asapunika saking titiang, menawi kirang langkung antuk titiang uningayang, janten sampun unjuk lungsur titiang nunas agung rena pangampura. Suksema. Inggih, suksma galah santet. Asapunika pembahasan dari Sang Ketut Sandiasa, materi pementasan pepeson Arja dengan bermacam-macam pupuh. Samping nika, para peserta udah lihat di layar, nggih, selengkapnya. Inggih. Mangkin tiang galah serah ring jero ranten, nggih, suksma. Om Swastiastu. Inggih matur suksma ring Pak Moderator. Sapunika taler ring Ibu Kabid, suksma banget sampun mapica galah ring sikian titiang. Sapunika taler Ratu Ida Dane sane sampun ledang arsa ngrauhin ring rahina lokakarya sane kawentenan ring rahinane mangkin. Titiang nenten panjang ngatur nggih, santukan sane wau sampun makueh sane kauningin utawi sane kaaturan ring niki Sang Tut Pesan Sandiasa. Ring kanjekan mangkin titiang polih puniki galah ring sajeroning pupuh sane ngambil tema Pepeson Arja, drama tari Arja ring sajeroning panyerita, kénten. Inggih, santukan puniki mangkin pacang uningayang titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami. Sakémaon titiang nunas sinampura banget, santukan puniki sampun seng kauh puniki, ampun alih kén tamu niki ampun tuan. Kirang langkung antuk titiang nguningang, antuk titiang ngwacén, malih jebos nunas agung pangampura banget pisan sapunika. Sakadi atur sané wau saking Sang Ketut Pesan Sandiasa, saduaning titiang taler pateh nika nak madaging setengah S1 nika Sang Ketut. Yén titiang sama sekali ten wénten dasar-dasar akademik untuk tari, khususnya di bidang arja sapunika. Kéwanten titiang pengalaman niki seniman alam. Yén guru, guru-guru seniman alam nika akéh titiang madué, yén akademik nika sama sekali tiang nénten wénten. Sakémaon antuk saantukan hobi punika sami sané sampun kapica ring guru nggih keni antuk ngamargiang asapunika. Nggih. Sinampura banget puniki. Inggih, sané mangkin pacang uningayang titiang ri sajeroning panyerita pertunjukan drama tari Arja sapunika. Arja sebagai salah satu drama tari klasik yang dalam penyajiannya menggabungkan tarian, drama, musik, serta tembang Bali. Arja diduga berasal dari bahasa Sanskrit, apa tuh? Reja, yang mendapatkan awalan A sehingga menjadi Arja, Arja, sehingga menjadi Arja. Kemudian menjadi Arja berarti indah atau mengandung unsur keindahan, Panji 1979, halaman 54, nggih, punika. Pupuh salah satu penunjang keindahan yang ada di dalam drama tari Arja sapunika, nggih. Inggih sapunika pinaka pamurwaning atur titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami sapunika. Lanjut nggih. Inggih. Pupuh dalam kaitannya dengan seni pertunjukan drama tari Arja Rare Angon difungsikan sebagai media ungkap alur cerita secara estetis yang memiliki keterkaitan dengan elemen-elemen pembentukan drama tari Arja lainnya. Peranan pupuh secara dalam juga mampu menjadi jembatan komunikasi seperti prolog, monolog, dialog, hingga epilog pada setiap adegan, salah satunya adalah adegan penyerita, sapunika. Nggih. Nggih. Materi, jenis dan karakter pupuh yang digunakan dalam adegan penyerita drama tari Arja, teknik nyompong pupuh dalam adegan penyerita drama tari arja. Contoh puniki nggih, istilah nyompong punika di ring panyerita arja puniki, punika taler mangda manutan ring alur cerita punika. Umpaminnyane, ring sajeroning panyerita galuh, niki contoh niki, yen kenten napi dane, cerita nika liang, dari pengambilannya, ginada umpamanya, nera lian kabaosan. Nggih, agak diangkat sedikit punika wiwilatannya sapunika. Sukanira netan sipi. Sukat nira nema rabian. Nggih, nika ring panyerita, rikanjekan, punika cerita nika liang sapunika. Mangkin dados taler nganggen pupuh ginada ring sesedihan, rikanjekan, satua punika galuhe pesune sedih punika. Tapi cara pengambilan wewiletannya punika matiosan sedikit. Nara lian kabaosan. Ke agak ngeres nika sedikit nggih. Sok sekel nira netan sipi. Katingalin antuk I Biang. Dadi kene nira tumbu Nah, kenten umpami contoh rikanjekan cerita punika sedih sapunika. Nika, salah satu contoh di dalam panyerita nganggen pupuh ginada liang kalawan sebet sapunika nggih. Nah, mangkin lanturang titiang malih. Pupuh dalam tiap jenisnya sudah membawa watak atau karakteristik masing-masing sehingga mampu menunjang mood atau suasana yang ditimbulkan setiap adegan yang berada dalam pertunjukan drama tari arja. Hal ini disebabkan karena satu jenis tembang dinyanyikan dengan ekspresi yang berbeda-beda. Penembang juga menghubungi laras atau suasana yang terdapat dalam satu jenis pupuh tersebut, sehingga menimbulkan ekspresi yang berbeda. Menurut Pak Bandem puniki. Nggih. Pupuh ginada. Pupuh ginada melukiskan kesedihan. Sakadi sane wau sampun titiang aturang pratiwimba. Sepatutnya berisikan petuah-petuah, sopan, atau kekecewaan, kecewa. Pupuh Semarandana wataknya memikat hati, sedih. Kesedihan karena asmara, asmara. Pupuh Sinom wataknya ramah tamah, meresap sedap, patutnya untuk menyampaikan amanat, nasihat atau percakapan secara persahabatan. Persahabat. Pupuh Durma wataknya keras, bengis. Patutnya untuk melukiskan perasaan marah dan perasaan marah dan cerita perang, saling menantang dan sebagainya. Nggih. Pupuh Pangkur wataknya perasaan ati memuncak, patutnya untuk cerita yang bersungguh-sungguh. Pupuh Dangdang Gula wataknya halus, lemes, umumnya untuk melahirkan sesuatu ajakan dan berkasih-kasihan, berkasih-kasihan. Nggih. Nika ring sajeroning pupuh Dangdang Gula punika. Taler sakadi wau Sang Ketut sampun taler ngaturang pupuh Dangdang Gula punika, taler wénten pabinaannyane sakémaon nénten ngirangin ring pada lingsa, uger-uger punika nénten pacang ngirangin sapunika. Umpama pupuh Dangdang Galuh puniki nggih. Pepesoné puniki. Rika lantang Brata nyiwang latri. Nanang sweta. Nah, nika kari di langsé nika durung pesu. Mangkin baris kedua, niki wau pesu. Arca niki pesu niki ampun. Arca kumalung. Kadi aluk. Yan pidan gurun tiang niki, kéné niki ngradap gelung adané. Ikang jangoné. Kénten. Santukan sané dumun. Tiang taun 68 nika mlajah, awu mlajah. Tan wénten hitungan sakadi mangkin, ten nggih. Ya, yan mangkin nak sampun nganggén hitungan satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Sampun nganggén hitung sapunika. Yan tiang sané dumun tan nganggén hitung kénten. Niki na jani majalan, jani ngider kalang. Bakta jani ngradap gelung jani. Nggih. Ya mangkin yan orina majalan, majalan, ider kalang né, majalan, raris kénten majalan. Pangradap gelung, mriki raris lima. Oncéré jemak, oncéré mriki raris kénten sané dumun. Ka taun 68 nika tiang mlajah nika kénten. Nggih, matiosan sareng dangdang nika sané wau ampun dangdang galuh nika. Sané mangkin dangdang Désak Rai, matiosan, kadék, malih kidik sakéwanten taler nénten ngirangin ring uger-uger sapunika. Titiang takut kena munyi manis, ngak tresna. Nika kari di langsé nika. Gampang nagih natad, anak luh uling dini. Kénten pangambilan agak nyerocod gedé punika pangambilané kénten. Sakéwanten ten pacang ngirangin ring uger-uger sapunika. Nah, mangkin sapunika taler ring sajeroning condong nika nganggén pupuh pangkur. Ampun kénten, pangkur lumrah niki anggén condong punika. Makelap ngalap bunga Nika kari, nika di tengah langsé punika. Langsing mangkin muka langsé. Langsing lanyar pamuluné nyandang. Gading. Nika pameson condong punika nggih. Nggih, nika, agak wiwilatané nika agak agungan punika malih gedé nggih. Sakadi sané wau sampun katur, sangtut nika pangkur nika ring sajeroning mantri buduh nika wénten taler sané sampun, pangkur Jawa sané sampun. Mangkin pangkur liku niki, monyér nika. Makelap mangalap bunga langsing lanyar pamuluné nyandang gading. Nika pameson liku nika dah agak buduh nika, agak monyér nika sapunika. Nah, mangkin lanturang titiang nika malih kidik. Dalam pepeson pertunjukan drama tari arja yang pertama kali harus dipahami adalah alur cerita, karena hal tersebut sebagai acuan dalam penciptaan yang disebutkan dengan pakem, pupuh, terutama pada adegan penyerita. Namun tetap mempunyai keterbatasan apa? Karena apa itu? Karena beberapa faktor seperti situasi dan keadaannya yang mempengaruhi pikiran manusia, maka muncullah teknik nyompong yang dipergunakan ketika mengkombinasikan keterbatasan pikiran dengan hal-hal yang harus dipenuhi dalam pemenuhan unsur-unsur tersebut, sapunika. Istilah nyompong mangkin. Umpami tiang matemu ajak mantri manis. Mangkin mantri manis magending sinom. Uduh adi déwan titiang. Beli tresna kapinadi. Nika mantri manis ngelah nika. Mangkin yén tiang uningan ring istilah nyompong. Dija beli uli duniangan. Nika kari nika baris-baris sané beneh nika. Mangkin Mangkin contoh sané nyompong. Titiang takut beli melali. punika istilah nyompong nika baris ané anggén punika baris pertama nika anggén di kanjekan nyompong punika. Beli bagus kija beli maanguran. Nika nyompong panyuud nika. Ngedung bawak baris terakhir nika, baris sané terakhir sapunika. Inggih punika sané istilah nyompong. Sané wau ampun niki, ampun masuk niki istilah nyompong niki, nggih. Lanjut, lanjut, nggih. Boleh contoh teknik nyompong adegan penyerita tokoh galuh. Nguda bibi sebet ramang, pamekasné tresnan yadi. Oh, nika baris pertama, ping kalih baris kedua. Kagiat tengai suba uduh bibi, doh maan adin nirané dija. Nah, nika nyompong nika. Baris pertama, baris kedua, punika kagiat tengai suba nika baris keempat. Baris keempat, ampun kénten nyompong nika, baris keempat, ampun nika uduh bibi punika baris keenam, ampun kénten nika baris ketujuh sané terakhir punika. Nika contohnya. Niki, teknik nyompong adegan penyerita dialog tokoh galuh dengan mantri manis, nggih. Nika contohné, nika nomor 5 nika, nggih. Dabdabang. Dabdabang pai. Hah? Nika pupuh nyompong nika, nika ngambil nomor 6 nika, sareng nomor 6. Nggih. Ngaturang sembah titiang. Nika nomor 7 nika ritatkala kanjekan tangkil nika nggih, tangkil ring mantri manis punika. Ampun kénten, nomor 1 nika nyompong. Nggih, nomor 5. Nika mantri manis punika nomor 5. Pun nomor 6, mantri manis masih nika. Ampun kénten nomor 7, mantri manis masih nika. Nggih, galuh nomor 1. I Déwa sing dadi nakal nika. Kéné gumi cara jani. Kangguang nengil buin mani tiang maan upah. Nika nyompongné nika saking nomor 1. Nomor 1 nika galuh. Nomor 3 nika galuh nika masih nomor 3 nika. Saking nomor 2 punika ampun nyompong nika. Saking nomor 2 ampun nyompong. Bibi ngaku sing, napi nika pupuhné? Sinom nggih. Pupuhné sinom. Ampun, ampun sué san niki. Ampun sué san niki kénéné. Bibi, bibi ngaku sing nepukin, kija ngajak, kija ngajak mailehan. Nika, nomor 2. Nggih, nika pesaut galuh nika. Nika pesaut galuh nika. Nika ampun, pun sué san. Ampun sué san nika, ampun engsap tiang kénkéntené nika. Kéné gumi cara jani kanggoang buin suba tengai. Mantri Manis kéné gumi cara jani. Nah, napi kadén nika prampun sué sanampun nika. Nggih. Inggih, amun nika dumun sinampura banget niki. Lanjut nika napi contoh teknik nyompong adegan pencerah pateh sakadi wau nika. Pun pateh sakadi wau nika. Kesimpulan mangkin nggih. Kesimpulan, pupuh dalam adegan penyerita memiliki fungsi yang sangat penting dalam menjalankan alur dari cerita yang digunakan, baik sebagai media monolog, dialog, bahkan epilog. Pupuh yang memiliki karakternya masing-masing akan disebutkan dengan kebutuhan suasana maupun adegan. Teknik nyompong mampu memberikan peluang pada setiap pelantunnya dalam mengolah pupuh itu sendiri, baik dari segi pada lingsa dan guru wilang, namun guru dingdong tidak dapat diolah karena menjadi identitas yang mendasar dalam setiap pupuh itu sendiri. Teknik nyompong menjadi bagian yang terkait ketika pupuh itu digunakan atau difungsikan ke dalam pertunjukan drama tari arja sebagai media pengantar, penyambung, bahkan pemutus adegan dan alur cerita yang sedang dijalankan. Punika, nika ampun pamuput punika. Inggih, matur suksma ring Ratu Ida Dané sareng sami, taler ring Ibu. Kirang langkung sakadi atur titiang sané wau, nunas sinampura, santukan titiang puniki nak seniman alam punika nggih. Inggih, suksma. Inggih. Inggih, nak madaging pisan sampun. Nika buktinnyané. Sané nénten berdasarkan akademik, dadosné cara penyampaiannya punika mabinayan sareng yang berlatar belakang akademik kadi asapunika. Nah, niki seniman alam, sampun pinih ajeng titiang matur kadi asapunika. Nah, duaning secara singkatnya, jadi kesimpulan nyompong punika umpamiang wénten sinalih tunggil contoh, na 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 na, durma ngadeng ngadeng dunang ngadeng dana ngadeng dunang. Dua baris pertama, mangkin jemak, mangkin enam tujuh. Nanang ngadeng, daneng ngadeng, ngadeng dunang. Nah, satu, dua, enam, tujuh. Nah, nika kanggo nika madan nyompong kadi asapunika. Inggih, kadi asapunika titiang sareng kalih malih pisan unjuk lungsur titiang nunas agung rena pangampura. Mangkin galahé katur ring moderator, terus. Inggih. Inggih. Suksma galah. Inggih niki suksma jero niki ampun ngamargiang panyerita nyompong, nggih. Samping nika ampun duwé materi jero panyerita arja sampun kamargiang, sampun disimpulkan langsung. Samping nika ditambah langsung malih nyompong olih Sang Tut Pesan. Pamargi pamentasan arja nggih, sapunika. Mangkin galah sampun mamargi dua narasumber niki, mangkin tiang galah katur mangkin ring peserta niki wénten pataken napi, napi né dija pupuh napi nggih margiang sané ten uning nggih margiang mangkin iring mangkin. Nah, pang ramé madan nggih. Napi sing taken pang wénten panas sih. Iring sisi pertama nggih boleh. Kalih nomor kalih nggih. Nggih, sareng kalih identitas lengkap nggih. Oh, bertiga nggih, bertiga langsung identitas lengkap. Ya, nggih, margi. Matur suksema ring moderator, Bapak Ibu sané dados arawakya, sané rat wangiang titiang. Sujatinné meled pisan titiang uning matembang macepat, gitu. Sakéwanten Titiang nunas nama nggih, nama lengkap nggih, nama nggih. Titiang Nala Antara saking Udayana. Universitas Udayana. Sané ketah uningin titiang wénten 10 tembang macepat sané populér sapunika. Sakéwanten titiang makasami punika nénten mrasidayang antuk nembangang sapunika. Sakéwanten ring galahé puniki sané tunas titiang, sané méweh nggih, sané sulit ban tiang nembangang nika Pangkur sareng Dangdang Gula. Nah, sané mangkin tunas titiang silih tunggil niki narawakya, icénin titiang conto sapunapi tembang Pangkur dasar puniki. Sané patut nganutin lelintihan tembang Pangkur. Nggih, wantah tembang Pangkur sané dasar manten mangda titiang gelis uning kinten. Nggih, asapunika matur suksema. Inggih, suksema. Sané mangkin puniki wénten pitakén, punapi antuk ngamargiang utawi ngawiletan punika pupuh Pangkur dasar. Pupuh Pangkur dasar punika sané sampun ketah manggén ring pepeson condong punika dasar nggih. Nah, mangkin uningayang titiang contoh pepeson niki nggih. Makelap, mangalap bunga Langsing lanyar pamulune nyandang. Gading. Tayungane lemet malengkung. Mangenah kukune dawa. Pakuranyab. Luir kadi manik. Banyu. Yan nyorere ya maliang Dengét makadi tatét. Ka pupuh pangkur dasar ring pepeson condong. Nika nggih. Nika, niki kan nak tiang niki magending nggih. Mangkin yan wénten sané pacang nganggén puniki pupuh pangkur puniki, nika mangdén sesuai ring kemampuan ngwilet punika nggih. Yan ten naé mampu sakadi sané uningayang titiang punika, kanggiang bawaang malih kidik wewiledané sapunika. Nggih. Mangkin pupuh dangdang. Dandang, nggih, dandang. Mangkin dandang galuh. Rikalaning Brata nyiwang latri nanang sweta. Ganang mrik sumar. Kasor kadi kahendrané. Mukané ataping geluh Sri Anata atap awilis. Sang ning latih ngaluga Ya, ya, iduh madu jurang. Wajeng anerang nyeri danta sinusurang. Wenas ning wedana sepi. karahinan. Nika pupuh dangnang pameson galuh punika nggih. Sakadi atur titiang sané wau, niki nak tiang magending. Di pét pradé wénten sané sios pacang mlajahin pupuh dangnang pameson galuh, nika nganutin punika kemampuan ngwilet sapunika nggih. Ampunang pang pas nak tan nyidang nut sakadi tiang nika, ampunang paksa nika sesuai dengan kemampuan punika. Nggih, suksma. Napi cukup? Nggih, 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 mangkin lanjut. Cek. Yang pertama, tepuk tangan yang meriah dumun sareng narasumber kita yang luar biasa. Om Swastiastu, Sangtut, Bu Jero, naler ring moderator. Luar biasa tadi sampun disampaikan nggih. Ya, kita tahu bahwa beliau jam terbangnya sudah tidak bisa dihitung lagi gitu ya. Kemudian on air, off air, ring radio juga ocehannya dan lantunan tembang-tembangnya sudah kita sering dengar juga itu tiap minggu. Dan nggih. Kemudian niki terkait dengan globalisasi dan perkembangan teknologi niki, Sangtut nggih. Kemudian tembang-tembang niki macepat bukan, tidak saja sekarang dipakai pada apa, drama tari arja maupun santian, tidak saja diiringi oleh suling maupun geguntangan maupun gong kebyar gitu nggih. Nah, kita juga mangkin sampun sering kita lihat dan tonton macepat, tembang macepat juga sekarang diiringi dengan dalam kreativitas nggih. Nah, kita ndak bisa nutup diri dengan kreativitas anak muda kita sekarang. Macepat juga dipakai atau diiringi oleh musik-musik yang lain. Nah, musik diatonis itu dikombinasikan, kemudian musiknya diaransemen sedemikian rupa sehingga bagus juga kita dengar dan kita lihat. Nah, kemudian niki hanya mohon saran saja, saran dan pendapat Sangtu, sapunapi niki sarannya untuk apa namanya, macepat yang diiringi oleh musik-musik yang lain, terutama musik diatonis yang sudah diaransemen sedemikian rupa. Nggih, suksma. Inggih, suksma, puniki becik pisan. Mabuat pisan puniki kawedarang ring sajeroning event-event seperti niki, napi makawinan asapunika. Titiang setuju duaning beda zamannya, orangnya juga beda. Ten ngenten ya, zaman dumun puniki, mangkin puniki. Mengingat duaning seni budaya terkait dengan agama, agama yang fleksibel, elastis, begitu juga budayanya. Nah, sakewanten sepanjang nenten mimpas. Titiang nguningayang dumun ring sajeroning tembang macepat ngeten tu. Nggih, ring sajeroning kairingi tiosan ring geguntangan utawi gong kebyar. Wenten keyboard ngeten angin mangkin. Wenten taler gender wayang utawi semar pegulingan, maka miwah sane lianan. Yening coloh titiang punika nenten kenapi sepanjang nada suara sane matembang sesuai dengan nada gamelan utawi iringannya itu sendiri. Nah, contoh makadi umpama gender wayang puniki yen ten iwang tanggal 20 gegirang puniki lumrahne kan nganggen geguntangan ring TVRI, wenten mataken, "Beli Gede, dados tiang nganggen gender wayang?" Dados, kewanten tembang sane kabaktayang mangda adung anut ring melodi gender wayang. Jarin, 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 umpama gitu. Dang adin awak bisa depang anaké ngadani. Nah, nika sesuai, asal ampun adung, asal ampun adung anut, nika yén coloh tiang becik, indah didengar. Yén ning mimpas ja nika, kadi sering jogét bungbung tiang piragi ring kasét-kasété, sulingé menawi ida dané sareng sami sampun pada taler mirengang, wénten sinalih tunggil kasét puniki jogét bungbung, rindik, kasarengin suling mimpas dados méh king penapiang men. Pateh kadi tiang sering puniki ngetonang ring pembinaan Arja PKB niki, nah, kabupaten kota. Tukang sulingé duweg ja. Ha, kuanten mimpas jat nada kéntené suaran praginaé. Biar luung gending praginaé. Lemuh. Nudut kayun. Kéwanten sulingé ampun nyaplir. Aduh, sakit kupingé. Nah, kénten. Yadiastun nuang suaran praginaé. Kéwanten anut sulingé lantasan. Méh Déwa Ratu nyak. Ah, pokokné tan mimpas kénten. Cocok, cocok nika. Ten kenapi sesuai. Tiang taler naenin miragiang niki Ida Bagus Puja, Wakomang Apel. Ngaryanin Ida tantri antuk keyboard iringané. Ah, nika becik pisan piragiang titiang, titiang jempoli. Nah, nikalah keelastisan kita, nah, elastis, fleksibel, dadosné kadi pragina dumun, ten nganggén mik, mangkin nganggén mik, ten, dan lampu dan lain sebagainya. Dumun strongking, mangkin sampun nganggén lampu sorot dan lain sebagainya. Ah, nika pepayasané taler kénten akéh perubahané. Sakéwanten mangda nganutin. Nah, nganutin punika nénten ngirangin kadi suara, kadi melodi, ten mimpas, kadi napi wastana, tembang punika dadosné nyak nyulur sareng melodié. Kadi asapunika nih. Suksma kirang langkung. Inggih, asapunika panyawis dari Sang Ketut Santinasa. Jagi wénten malih. Ah, niki nggih, raris, raris. Om Swastiastu. Moderator sané wangiang titiang taler para narasumber. Nabén tiang niki. Suksma niki antuk galah. Wau miragi jawaban puniki kénten. Jeg sakadi kasiratin tirta amerta titiang niki kénten. Duaning petaken bapak tiang, tiang punika tukang nakal-nakal né, né ngaduk-ngaduk gending Bali nika aba tiang milah nika. Nika sekan tiang nggih, Pak nggih, nika né baju gadang niki nggih. Yéning salah sinunggil langsung manten pun bedah tiang. Ring teaser PKB né mangkin nika sampun di awal nika. Ring wana nika, nika né wau nika mun ya. Kala jak keyboard bedaging né nika peminap nika pun né anu kan. Nah, pitakén titiang. Titiang kan seneng pisan nika kén tembang-tembang Bali, walaupun titiang puniki yadiastun titiang ring era modern niki lekad gitu. Sakéwanten niat titiang, duaning titiang memandang puniki kesenian Bali punika jeg sekadi harta luar biasa punika kénten. Kalau kita kembangkan. Nah, cuman nika sampun masalahnya seringkali kita terjebak napi dados, napi ten gitu. Sakéwanten yén sampun polih wau dadi. Ya, sepanjang ada garis bawah keras niki nganutin anunya sepanjang jiwanya sekadi punika nggih, kirang langkung masih dapat kita jaga, sepertinya nika masih diperbolehkan. Suksma titiang niki, nika né kaping pertama. Né kaping kalih, titiang dot manah titiang naken. Niki kan era sampun mamargi, sampun majanten, pasti wenten perubahan-perubahan. Nah, yening ring ngarja, ring sajeroning pamargi puniki wenten ten sane sampun berubah kenten. Napi kira-kira persoalan arja mangkin nika ring sajeroning ngajegang utawi nglestariang pakem, taler ring sajeroning perkembangan kenten. Napi persoalannya punika kenten. Ping kalih, pataken titiang, napi kendala persoalan atau masalah ne paling mendasar punika ritatkala melestarikan arja puniki tembang-tembang, khususnya tembang-tembang macepat niki, ring generasi kekinian puniki. Nah, sane kaping tiga, wenten ten tembang-tembang macepat ne menawi nenten wenten ring macepat kewanten manggen ring sajeroning arja menawi ring penangkilan ne jarang punika yang diketahui oleh masyarakat umum gitu, dan itu ketika arja baru itu muncul gitu. Nah, nika ne taken titiang ring rahina kadi becik mangkin puniki, suksma antuk galah sampun nyidang. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma. Kadek Wahyu, Kadek Wahyu suksma. Sampun madaging pisan, napi sane katakenang punika. Taler titiang wenten ring manah ngindikang napi kendala-kendala sane ring sajeroning pacang nitenin nglestariang seni arja. Dadosne agak arang teh ngenten penggemarne utawi nyaris tak terdengar. Nyaris tak terdengar. Inggih. Siosan punika suksma taler sederenge sampun mengkolaborasikan palawara sesareng Dek Wahyu madue ide, ya, sanggeman Gede Adi Santika nyarengin pianak titiang. Nah, niki kapertama matembang utawi macepat ring sajeroning kanggen ring drama tari arja nika nak sampun kapatok. Nika wenten taler makudang-kudang pragina sane napi teh nika ulian ten nyak malajah, napi ke punika kekayunin mewah. Titiang nika usud dumun ring tembange, ring tembang niki. Duaning sering titiang tonton ring layar TV, nonton langsung taler. Sane paling sering kan tokoh Liku umpamiang, tokoh Liku umpamiang nika nganggen pangkur. Di buka napine nak abaris gen. Abaris manten magending nika ampun karena pun jaya renjak panjang kacok-kacok bin bisi ngaba sepeda motor tengah kalang nak itu umpami ampura. Nika kebablasan wastane. Nah, duaning niki nak sampun kaiket titiang ajerih manahe duaning ngantos mangkin dereng wenten anggen titiang ring RRI, terutama Liku dumun duaning likun titiange nak sampun MPP, mati pelan-pelan. Ampun werda pisan sane andalang titiang anggen contoh niki ring RRI, Bu Rusni nika. Ngantos mangkin titiang durung polih pakem seperti nika duaning titiang nganggen arja klasik menika wantah pakem. Nah, nika persis made punika kataken Pak Made nika wau pangkur. Nah, wantah mewah jakti. Kewanten harus niki sebenarnya dipelajari kalau memang kita akan sama-sama komitmen melestarikan seni arja yang klasik niki. Enten. Wau bebas kan sebebas-bebasnya dadosne jeg napi kebablasan dadosne kenten. Napi malih wantah ja sami dot ken ger kenten. Kadang-kadang istilahne mangkin nika makarbitan, dipaksakan ngrereh panglucu. Tan eling ring pupuh, pakem pupuh, uger-uger pepeson pupuh sane kabaktayang ten ngantos eling nika pang nyak kedek. Duaning dari kedek niki penontone liang, weh lucu dan lain sebagainya. Di balik nika ten kekayunin. Nah, mangkin niki ring kabupaten kota menawi titiang ten uning napi wenten kendala patah nika napi yang tiosan dana ataukah napi nika duaning apapun kegiatan perlu dana. Nah, tetapi yang sampun komitmen, contoh malih pisan kadi titiang yang pun pensiun dengan RRI, lepas sampun lembaga, yen ten tiang berkomitmen dengan bantuan dari Dinas Budayaan Provinsi Bali lewat Pak Gubernur, kenten dumun, diberikan suntikan dana baru tiga anu kenten judul dibantu, tiang bikin enam judul, tapi baru tiga yang dibantu. Tiang komitmen ndak apa-apa, itu masalah lain lagi dengan yang penting tanggung jawab moral di mana Bali nika dalam berwawasan budaya yang ical sampai arja di Bali, tiang terus mendengung-dengungkan niki ring para sané berwenang, berkompeten masalah niki, ané nitenin kesenian Arya. Jujur manten ampun punah, ampun kena penyakit, siap ampun ngurag niki. Énten. Punapi carané tiang tanggung jawab moral ya tiang siap. Yang sampun pensiun untuk ikut siaran dalam hal niki. Wantah ja niki RRI tiang mawali sareng sami sampun uning wantah karyawan pusat ngénten dari pusat, tapi tepengan niki ampun wénten kebecikan kayun saking gubernur lewat napi Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Terima kasih, suksma pisan sampun nika. Ah, nika kendala. Napi malih siki, Dék? Tembang langka nggih. Ring sajeroning pementasan niki akéh niki duaning wénten lalah manisné, wénten sedih. Nah, niki terutama sané katakenin sareng Kadék Wahyu, penangkilan utawi pengajum nggih. Ring mantri manis puniki, baik punika ring prembon, ring arja, tiang nak polih nyonték dumun ring almarhum Gung Aji Belang. Nah, nika pengajum mantri manis sané becik pisan menurut tiang. Nah, niki langka taler sané sampun nitenin ngénten. Pemas sampun usan mantri manisé peson, sampun usan solah. Mangkin kar matur, penasaran sedurung matur dagingin pemanisné nih. Singgih Ratu sang rumageng panji. Ulot Semar. Kata wedah hana. Ngeseng manang brahmantiane. Sapta Déwatané nungkul ngayuh ring déwa. Jag bagus alap agung ngenah mantri dikit. Biar pragina bocokan mendik. Ya, kénten idepné. Sinalih tunggil contoh. Nggih, kada sapunika, Dék. Kirang langkung samaya suksma. Inggih. Suksma niki sané wau kan sampun Sangtut Sandiasa sané ngaturin nggih. Niki titiang ngwewehin malih kidik. Ring sajeroning pementasan drama tari arja puniki. Matiosan béda sané dumun ring sané mangkin. Yan sané dumun sayuwakti pisan punika ring sajeroning lelucon punika sampun manut satua nika ngaba lucu. Nggih, satua nika ngaba lucu dan sakadi mangkin lucu punika ngasuk sané wénten ring TV, sané wénten ring dija nika, nika masuk ring cerita sapunika. Nah, mangkin nika nak lingsir-lingsir sané dumun sampun wikan nika mambagi pesun condong, tlek. Pesun galuh, tlek. Ampun kénten pesun limbur, tlek nalar. Pesu Désak Rai, nika sampun, ampun monyer nika sampun nganutin lelucon punika. Sapunika taler ring liku, nika sampun menyampaikan lelucon nika. Nah, nika sampun bantih-bantihna ring para lelingsir sané dumun sapunika. Dija leluconan sané patut medal, dija sané tlek pacang kamedalang sapunika. Inggih sané mangkin, titiang marasa suksma pisan, santukan jagat sakadi mangkin para penari arja punika nganutin jaman. Nah, titiang nénten purun sakéwanten ampun suksma titiang niki sampun ragané nyihnayang punika arja. Sakéwanten sakadi sané dumun punika nganggén pakem, matiosan nyimpang sedikit ring jagaté sakadi mangkin sapunika. Indik pameson sakadi atur Sang Tut sané wau, wau abaris kémanten ampun ngamedalang lelucon. Kadang-kadang madaging bejojogédan nika nggih. Nika jagat sakadi mangkin nika titiang nénten taler maboya sapunika. Nah, santukan mangkin yén wilangin ring arja, pokok arja punika adalah magending. Magending tan bisa kéngkénang orang arja punika. Nggih. Nika ampun, nika icalné nika, magending tan bisa kéngkénang orang arja punika. Nika anuné, bédané nika nggih. Nah, tios mangkin ring tata basa nika. Ten nganutin sor singgih basa nika. Sané pacang nyihnayang raga sakadi panasar, sakadi napi nika, ten manut, ten uning ring sor singgih basa, neken basa madya, neken basa singgih, neken basa sedeng nika ten nganut. Nika penyebabné sakadi pataken sané wau, nika penyebabné tiang ten uning nggih. Napi pragina nika males mlajah, ané patut, punapi uger-uger niki nada, punapi uger-uger sinom, mlajah nika, menawi ta suka antuk mlajin punika, napi saantukan sampun gelisang laku. Pragina sampun gelisang laku, nika semakin males nika mlajah, ampun gelisang nampi honor punika. Nika raris kayang ben pidan ten uning ring uger-uger, uger-uger sinom, uger-uger ginada, kayang ben pidan nika ten uning, amonto gén kabisané kénten. Artinya, yén sané dumun klasik pakem kayang kamangkin nika waris senga ring leluhur iraga sareng sami, kantos ka titiang nami sakadi mangkin sané pakem, yén sakadi mangkin arja magending tan bisa, napi waris ring generasi sané pacang rauh. Nika tan wénten nika. Kar waris né punika né sané ada anggén duduk nika tan wénten kénten. Kénten yén sakadi manah titiang sapunika. Inggih amunika dumun suksma. Mumpung titiang inget, mumpung titiang inget, wewehin malih kidik pisan niki sampun mantap kalah. Titiang nak wénten anggén pedoman, uger-uger tetiga manten, beneh, pantes, luung. Ané beneh, dumun rereh, begitu mantesang raris. Yén luung nika kan relatif mungkin sesuai dengan kemampuan. Nah, yang paling mendasar, nah, saling paling mimpas niki, yakti napi sané kabaos wau, ulian pun bas liwatan laku, utawi nak wénten nak ngraosang ulah laku, ulaha kén laku. Ulaha kén laku yang ngaran anu. Niki sané paling mendasar niki titiang naenin manggihin beberapa kali ring layar TV. Umpama Calonarang wénten Madri Mantri, tengetan ya Mantri Buduh. Gamelané iringané padahal klasik. Kan pantasnya patutnya matandak nika. Nirang ada nutang gamelan. Niki jeg ulian nak ten bisa napi kéngkén napi ten madungan. Yén orang ten madungan, yén ampun bisa pragina, pesu, inget, wah, pelih, ganti seketika. Jeg mantri buduh benengan nika. Ne la la la, jeg lawar jangin baksur, jeg nyamak mimpas saja, dadosné dah. Nah, nika sané perlu titiang ring pelaku-pelaku seni sareng sami ring tepengan niki titiang matur ping banget pisan, indayang yén wantah durung madungan, mangda madungan sareng gamel napi, klasik napi pengarjan. Yén pengarjan, oke lah, pepeson durma wantah punika. Wah, nika, tapi malih sebelum durung madaging triasika napi pangkur Jawa. Niki pangkur Jawa daging ina jeg durma pepeson, padahal klasik. Nih, nih, seksek. Wah, gamelan ngelodang pragina gending ngajana. Inggih kadi asapunika nggih titiang wakin suksma, ampura. Inggih, suksma nampun akéh niki. Inggih, terasa niki ampun antara narasumber dan peserta niki nyambung sajan belen niki, mapaket niki, nggih, jak. Nggih. Soalnya pun kampung niki nanya nyambung tuh. Titiang anu gedé di penajah dua tiga niku nampun tiang nanging gedé kesimpulan. Kena cerikan santun niku ampun mapatok nggih. Yén aja tidak boleh nggih, yén bait 1, bait 2 nggih. Yén gamelan harus ning, apa harus ning, gitu kan, gitu. Mangkin intiné cuma ngangge kolaborasi nika, gamelan di luar gegundangan nika dados, tapi banyak latihan. Setel nada dados, tapi intiné nika pun nggih di Arjo no agak mewah balik ide. Harus sudah, harus begitu dipatok istilahnya ya. Inggih, mrika dari tiang. Niki sampun sadukan galah niki, suksma. Putra narasumber niki, terima suksma, ampun ngledang niki, peserta, terima kasih niki ampun rauh niki nyarengin niki ampun memeriahkan lokakarya niki. Ibu Kabid suksma pun bersidang sampai akhir niki. Semeton sami nggih, titiang tan akéh matur. Lanjut. Nggih. Wénten saking anu malih niki. Nggih, nggih, nggih. Saling nyok, nyok. Cek. Halo, tes. Nggih, nawegang tiang ampura, Om Swastiastu. Sané wangiang titiang, Bapak Ibu narasumber, Bapak moderator, titiang taken malih kidik wénten. Paning titiang meled manah jagi muruk matembang napi. Nika mawinan tiang dot uning napi, wénten ké rahasia punika, napi wastané belajar macepat nika ring pernafasan. Punapi carané nika, mangda prasida nafas kita panjang. Karena nika kan sangat penting, kalau kita matembang nika, nafas nika harus panjang karena bisa dinikmati oleh penikmatnya nika wénten. Terus, menawi yan wénten kiat-kiat, napi wastané kunci-kunci untuk belajar pernapasan nika, titiang nunas. Malih siki, wénten ké carané nika dipet ampun magending puniki, dipet ampun magending, wénten ké cara, utawi kunci di tatkala kita mau mencuri napas, kénten. Di tatkala kita matembang, terus pas nafas kita mau habis, wénten ké carané maling nafas, kénten nika. Dija, ring dija iraga dados maling nafas nika, nika. Apa di ring baris umpaminé ring, menawi ring contoh tiang nggih, Kang Yang. Saluiring gawé utama. Mamané ya ring kata satu nika kirang napasé ring dija dados kita nyuri napas kénten maksud tiang. Nggih, kaping tiga puniki, dot titiang napi wastané mlajah matembang puniki dumun polih titiang spesialisasi wayang arja napi, ring ISI kéwanten mangkin sampun engsap sami. Menawi kéwanten Bapak Ibu madué model pakem untuk napi wastané untuk anggén belajar, ring pepeson condong, galuh, penasar, punika yan ring wénten, bongah ja titiang jagi tunas kénten. Yan wénten jagi kopi kénten maksud tiang. Inggih punika, titiang matur, menawi wénten titiang iwang matur, titiang nunas geng sinampura. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, Kadék niki pitakén becik pisan. Sedereng pacang maosang indik latihan napas, nah niki ring sajeroning matembang wénten pepalihané sekar alit, sekar, napi ya, sekar rare dumun, sekar alit, sekar madya, sekar agung. Yéning ring sajeroning sekar alit niki matembang utawi magending niki wantah suarané ring luar. Sakéwanten power tetep. Nah, mangkin niki, ring latihan pernapasan ring dija patut ngemaling napas, nenten pang ten pegat. Kapertama punika wantah kemampuan sang penembang, nika pertama. Mangkin yéning tekniknya umpama kadi contoh wau. Yéning patut. Maling niki napas, nika maling napas. Ban matingkah. Enten dumun saking pekak tiangé, yén magending pang ada nu tanggunné sida uri ikutné dan isi vibrasi. Cara nak nembangan nika kan wénten yén ring Jawa macapat kan kénten nak maosang niki macapat pengertiannya maca papat-papat. Yéning patut papat ban matingkah titiang jatma suniantara. Yén pradé wénten syairnya nénten pas papat pangus ban, wénten istilah nyambungang umpami. Dabdabang déwa. Encotang napas nika. Yén mangkin di D kan akéh mangkin pengertian, oh, jadabang D nénten. Mangkin jemak nika utawi ngelinga wénten. Tiosang ring dabdabang. Ané bin lima saup mangkin. Déwa dabdabang. Vibrasi wénten kalih. Bermara ngisep sari. Nyawan ngeriung. Wénten kadi gending-gending, anu, kadi keroncong dikit yang ten bisa. Wénten kekalih. Pada becik nika. Wénten, Dék. Laksamayang, suksma, suksma, suksma. Ampun. Tapi pun. Inggih, nyawaan malih pisan niki, suksma niki, pada narasumber pun galah. Para peserta, suksma pun kehadiran niki. Bu Kabid, titiang ten akéh matur, mangkin kena sampun galah niki titiang tutup. Sineb tiang ring Prama Santi niki. Om. Baik, Bapak Ibu hadirin, para pecinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita ikuti bersama Kriya Loka, Loka Karya Tembang Macepat. Terima kasih kami ucapkan atas perhatian dan kehadirannya. Akhirnya acara